Sino? Sino? Akin? Kuan mo? Dia ko pa, ay. Gala pa dia, tayo lang may tanong. Magano? Ay, apuram la. Oo, agay la, apurado. Tulami lang ko. Iram moy danum. Nia la. Anto ya? Danum. Antak ya danum. Inumen ko ya? Eh, agyo mo imbaga ya inumen. Satan mo ya, amay inumen. Uy, Katawan. Na, inom yo la tan. Akin la mo ya? Bagay inumen. Katawan ka, maana ko, alangan inuman diad kaor. Satan mo ya, karga mo baso. Anda pala? Maarte kayo. Nia, inom yo la. Atan, ikarga mo baso. Nia, anggapoy ambetel. Eh, atan la, anggapoy ambetel. Mangaliw ka pa ilo ta amputang. Katawan, maarte kayo. Ay, mangaliw ka pala. Anda pa? Ay, magano pa? Ne, ikalma ti kulay buhok mo. Susuliten ko ni. Susuliten mo? Ikalma la tan. Makapasiring. Awey, makasiring ki ni. Wala pa. Sika ka? Agay la, sinunay. Mangaliw ak. Ay, sika manaya. Akin, manalado ka man, ah. Ibabaga yo, singa kay daan niya to. Niyan ti uso. Ay, uso tan. Ay, andi. Kapangibaga. Ay, ti babaga? Anggapo, mangala ay ilo, angko. Ilo, anggapo ni anawet. Andi bali. Siya di paawet. Paawet mo so. Ay, sa imbaga, okay la ba, anggan alumek. Magano ta mangala? Nia, anawet la manaya. Uy, imbaga yo alumek. Salamat, ah. May bayar to manaya, eh. Di na, may bayar. Zero, kwintas. Zero, kwintas. Baryang luma. Pera ng ibang bansa. Bumibili ako. Wala ko pamilya ko dyan. Salamat. Baryang luma. Pera ng ibang bansa. Bumibili ako. Yugis ko talaga eh. Ano ko pa? Okay, miinuman na ya. Opa! Opa! Opa, ate olom. Gila, ala si. Sika mo, ka nagala-galaw. Pantatamen da ingen. Akin oy, bagay mo balet. Akuan ta. Sige ta, alagaren da lay yelo ay, atunaw la. Kulang to la man la, sir. Okay, makasirita la. Ge, hotelin, oh. Nay! Nay, amay danum. Hindi. Ala si, mangira ako, ala ba yan liro, eh. Sirit, anak ni. Kulanda kasi. Eh, nalapuan yo, eh, kaya basa-basa kayo, eh. Ay, nalapo ka labas sa nandipok tan putang.